Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour. Ravi de vous retrouver pour ce flash d'information. Les ministres des Affaires étrangères de la Confédération de l'AES se sont réunis hier à Ouagadougou. À l'issue de cette rencontre, ils ont réaffirmé la disponibilité de l'AES à collaborer au-delà de la CEDEAO avec tous les pays du monde engagés en faveur de la paix et du respect de la dignité humaine. Au cours des échanges, les ministres ont adopté une approche commune pour définir les formalités liées à la séparation avec la CEDEAO. Ils ont également insisté sur la nécessité de considérer les États membres de la Confédération de l'AES comme une seule et même entité dans les discussions internationales. Par ailleurs, ils ont affirmé que tout ressortissant ouest-africain sera accueilli comme chez lui au Burkina Faso, au Mali et au Niger. Enfin, les ministres des Affaires étrangères de l'AES ont lancé un appel en faveur de la solidarité de la diaspora pour accompagner cette nouvelle dynamique. Le docteur Ablassé Ouedraogo, président du parti Le Faso Autrement, a réagi hier à la déclaration de politique générale du Premier ministre Jean-Emmanuel Ouedraogo prononcée le 24 décembre dernier devant l'Assemblée législative de transition. Un discours en faveur d'une réconciliation sincère des Burkinabés. Dr Ablassé Ouedraogo a salué cette volonté affichée par le Premier ministre tout en formulant des propositions concrètes pour une réconciliation nationale effective au Burkina Faso. Selon lui, le pays doit d'abord se réconcilier avec lui-même et les Burkinabés doivent réapprendre à vivre ensemble dans l'unité et la fraternité. Pour le Faso Autrement, la réconciliation nationale est essentielle pour restaurer la sérénité socio-économique et sécuritaire. Actualité sportive à présent, le mot Mongeni François n'est plus l'entraîneur de l'USFA. Le club de Ligue 1 burkinabé a mis fin au contrat du technicien ivoirien pour des raisons de santé. À l'issue de la phase aller, le club militaire occupe la cinquième place du classement avec 25 points. Parlons à présent de la CAN Maroc 2025. La Confédération africaine de football CAF a dévoilé samedi soir le logo de la CAN Maroc 2025. Le logo de cette 35e édition met en avant le patrimoine culturel marocain. Notons que le tirage au sort de la compétition aura lieu aujourd'hui, lundi 27 janvier à 19h à Rabat, au Maroc, en présence de hauts responsables et des grandes stars du football africain. La CAN Maroc 2025 se déroulera du 21 décembre 2025 au 18 janvier 2026. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. D yɩ be pʋʋsem tata y fãa sẽn wa n tɩ be zĩig ninga tɩ d kɩba koeesa ne maoor wakat la wotone pipi d na n goma ne yãmba tigs kãseng sẽn zĩnd wagdɔ ka ne zaam n daara wotone tɩ yɩ wakato tẽmsa a taabã lagm n tar sul kãsengã woto b sẽn boond tɩ Confédération de l'AES b sẽn kelle n na n kell n gese tɩ ministre dãmba tãabã woto la tɩ wilg tɩ tẽng fãa ne a ministri sẽn gete b tẽmsã la zãma n zems zʋʋda yelle tɩ b na n zĩnd ne taab n paas zãma woto tɩ b sõse sõsgame yɩa bõe yaa sẽn gese sẽn kell ne a yɛɛsa tẽngã sẽn sogend woto ne bal n zoe n sogl n sal na n yisd ya wusullã pʋgã b gese b sẽn tã n yẽ sẽn gãneg to-to tɩ tẽmsã tãabã kell n yɩ wum taaba no-gãngã yembr woto tɩ sã n wa ya zĩnd ne sɩd ya wa n ges b sẽn na n dɩk na kẽnd ning yaool n welg taabã bɩ mik tɩ b fãa wʋma taaba tɩ yaa no-gã yɛnga rɩl b sẽn zĩnd taab zaam n daarã b gesa soy la raba buud toɛ-toɛya bãmb me sẽn tõe n dɩke n wʋm taab n zoe n gãneg woto yẽs tɩ bɩ ba tɩ b raabã fãa raab yɛnga bala tẽmsã tãabã fãa lebga bũn-yɛnga rɩ sã n wa lebge yẽ sẽn ges b sẽn na n welg taab to-to wã mikdame tɩ fãa kell n yita bũn-yɛng bala n sõnge yɩ wakato nin-bãmbã sẽn kell n lagem taaba n na n pẽge AES tẽmsã na nams woto neb tʋʋm ning b sẽn tʋmdã la pẽg nin-buiidã fãa neb sẽn maan bũmb ninga fãa n yãag tʋʋmdã la b koos tɩ Burkina Faso, Mali, Niger b koambã sẽn wa n tɩ be zĩig nins fãa bɩ b kell n tõoge n yalse b taoor dãmbã poorẽ wakat kãnga tɩ le Faso Autrement parti wa taoor soaba Dr Ablasi Ouedraogo bãmb maana koɛɛ wotone la bãng tɩ yaa wa lekr buudu bala b koɛɛga yaa bãmb me yãab la b tagsgo sẽn kẽed wotone ne premier ministrã a rĩm talba Jean Emmanuel Ouedraogo sẽn na n yalse député rãmbã taoore n wɛl la ket beoogo n zẽ koɛɛ ninga wã dɩl b wilgame tɩ b koeesã pʋgẽ b wa n tɩ goma n ba tɩ b na n tʋmame sẽn na n yɩl n tɩ Burkina Faso nin-buiidã lebg n zems taab n wʋm taaba nasaar dãmb boond tɩ réconciliation ad yaa gom kãng zug. La Dr Ablassé Ouédraogo yik n zom woto n bala na n wĩngi tɩ bãmb pẽgame, b sũur yaa noogo, b yãaba yaa yãabo yaa rɩ tɩ bãmb tagsdẽ tɩ sõmbame tɩ sɩd yɩ wotone. La bãmb tagsg pʋgẽ, nin-buiidã meng sõmbame lebg n kõ b meng sugr n zems b mengã meng ne taab menga n yaool n gese tɩ tẽngã me zems taaba tɩ yaa yã wã menga n yaa yella yãgr wotone. Dɩl b yeelame tɩ b sã n data tɩ d vɩɩm ne taabã ma-biir pʋgẽ, yɛl n be tɩ tog n maan boto tɩ mikdame tɩ yɩta sõma. Le façon autrement, rãmb wilgame tɩ b sã n paame tɩ zemsgã na kẽnd n dɩk wotone n na n tũ tikr menga, tikr hakɩk soro na n mikame t'a fãa sõngdame n lebs Burkina Faso laafɩ wa a zems n tara fãa zĩ-yenga. Dell tikrã me a sã n kell n dɩk na kẽnd ninga sẽn yaa na kẽes nin-buiidã fãa sʋka b me tagsg b yãabo t'a tiki sari la a tik vẽenem wotone mikdame tɩ yɩta sõma tɩ yaa bãmb me tagsgo la b yãab la woto. Wakat kãngã tɩ d na n kõ yãmb USFA Club kiba remsa n biisi tɩ d na n wilg lame t'a Mogeyi François. Bãmb pa leb n yaa USFA Club bal karem-saame tɩ bõe bãng tĩ tɩ sẽn tũ ne neda yĩns n pa noom yĩnga la b kongẽ n na n bas wotone la b paam n gese b sẽn na maan to-to tɩ bãmb me ges b laafɩ yelle tɩ bala me a ket n deb taoore USFA Club wã bɩ bãng tĩiri tɩ sã na n maan tẽere phase aller wa wotone ad équipe kãngã, club kãngã sẽn yaa Sodasa Club wotone, b yalsa nuu soab zĩig rat n wilg tɩ b yɩ cinquième wotone, yaa point sẽn ta bãmb 15 la USFA sẽn paama. D bas ne kafa kiba remsa n biisi tɩ kafa rãmb wotone bãmb me vẽnega sibrã sẽn loog wotone wã n wilg Marɔkã kãnna sẽn wat wotone tɩ na n tão rãna yʋʋmdã a naanda sẽn yaa to-to. Dille yã wã mikame tɩ b sẽn wa n tɩ vẽnega wã yaa bũmb sẽn kelle n tɩ wẽnde Marɔk rãmb me tẽngã kʋdemda la b rog mika yɛl wotone naanda gomda rɩ yell woto tɩ sã n get ne bos zoeer ne vẽenega d sẽn tõe n tẽeg bũn ninga yaa tɩ yaa rũnã raara meng wotone la kafa rãmb wilg yã tɩ sẽn wat n zemse yʋng wakata 70 nasa dãmb boond tɩ 19 heures raba rat wilg tɩ Marɔk soolmẽ wã la b na n kelle n ges b sẽn na n maan to-to tɩ tirage au sort yɩ bɛl la vẽense tɩ tẽng fãa bãnga sẽn na n kelle n wags ne sab woto sẽn kẽede ne kãnna sẽn na n tao Marɔka rõanda yʋʋmda. Tẽegame tɩ kãnna a sɩngra décembre kiuga rasem 11 rat wilg tɩ rõanda yʋʋmda yʋʋm sara babs bala n talle n tɩ tãke yʋʋm paal ning sẽn wat rat wilg tɩ janvier kiuga rasem 14 2026 yʋʋmde. Kiba sẽn da be nusẽ la woto tɩ yalsa ka n na n pʋʋs bark n pʋʋs n zĩnd masĩn dãmbã wẽnd sakr poore yɩ bilf lebd n paama taaba.